Wɛ kä lɔŋ. Bɛ tuɔ kɛ Duk. Ruac nan bä lat yɛ garɛ wɛ kä yɛ yɛn Lɔw. Kä bia yɛ liŋ. Garɛ Lɔw kɔn. Nakɔ yɛ. Yɛ nɛɛkɔ. Yɛ nɛɛkɔ. Riɛk nan yi ben. Cakɔ ŋa̱c ɣöö riɛk ya köl yɛ. Ca te ŋäc thi̱n. Cɛ tuɔɔk cakɔ yɛ ŋa̱c ni mi dan yin a cikɛ bɛ rɛy. Mi no̱ŋ kɛ kä rɛy kɛ tin mi no̱ŋ kɛ kä yio̱o̱t. Ɛn tädi, ci ŋuan ci kumɛ yɛ jiɛɛn kä yio̱o̱t. Wɛ rɛy lɔkä kɛ duɔ̱ɔ̱p Gawäär. Jiɛɛn kä yio̱o̱t wɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Pal Luɔ̱ny wɛkɛ. Ŋa̱c kɔ yɛ wä very terrible. Like me, kuay feel kɔ ŋa̱c mi jiɛ. Ca yɛ kɔa. Mi liɛŋɛ tɛ ko̱r mi a tɛ rɛy Gawäär mi liɛŋɛ ci na yiëë dhɔr ma. Cɔl a Waw Payam na ɣän wurɛ mi ruac kɛ yim. Mɛ bä raar kä live mɛ Payam dä. Nɛ tɛ yiëë kɛ na kɛ nɛ kɔ. Kä nɛ tɛ dak Gawäär bä kɛ nɛ kɛ Gawäär. Mɛ yɛ yu nɛn special ŋuan gar kuac dɛŋ thi̱n. Tɛ dak nya waŋ thi̱n. Tɛ lo̱ nya thi̱n. Tɛ gargar kuɔth riɛk yɔ thi̱n. Thilɛ ram mi dee kuɛn nɛ tɛ duɔth biɛl thi̱n. I hope duɔth biɛl duŋ ram mi kiɛ tɛ mi lärɛ kä na derɛ lär kä duɔr ko even gat dɛn tɛr guɛ jɛn kä chat kɛnɛ nɛ cop. Bɛ kɛ duɔp Libya jɛn ɛ cuyä ko duŋ nɛy te gɔw in ja̱a̱n te la na kä te gɔw dee gatdɛ. Ci gatdɛ ci dee lɛ bä te dɔɔr ko raan kumɛ mi gɔaa mi te mi jiäkɛ. Da̱ŋ nya waŋ cɛ dee a lat thilɛ gat. Cäŋ bɛ kɛ na Gawäär kɛn diaal. Dee bɛ lɛ kuoth ciɛn duɛk duɛk ca kuɔw tëë kɔn ɛ dieth kɛ kɛn dhɔra. Ko kaar yɛn yɛ bi liŋ wa kɛ ciɛn duɛk duɛk ɛn tëë dieth kɛ na da̱ŋ nya waŋ. So ciɛn ɛ ti te dee ca ni ma lat kɛ lɛ wo dee like a human being te tɔ nɛy nath. Thil mi ba lät kä naath kɛn. Kɛ guɔyni thil mi ba lät kɛn. Ɛn jɛɛn ɛn kɛn wuŋ ti kɔn ŋɛ kɛn. Nyin wä ba nä Gawäär cɛ mi yiɛ jiɛn yiɛ wä. A wa wä da̱a̱ kɛn kä ruac yɛn da̱a̱ ba wä nhiam. SSPDF. Mi jiɔ yɛ yɛn Lɔw. Lɔw. Mä tɛmɛ jiɛ Gawäär cɛ la kɔn li̱w ni yɛn. Cɛ Lɔw ti li̱w kä yio̱o̱t. Dee lar wä nɛnɛ. Thilɛ ma bi wä luɔ̱ŋ kɛ cut. Thilɛ. Cäŋ ci riɛw mɛn walɛ yɛ bä tuɔɔk cɛ wä kä yɛ. Ci nɛ dial mat kɛɛt. Ɛn kɔn ta̱wä duɔ̱p kɔn Gawäär. Tɛ nɛy te wä ma nyinkiɛn lätkɛ. Tekɛ communication kɛ ja̱a̱ŋ, la̱tkɛ business nikiɛn. Business li̱w ɛn wec guur. Ja̱ŋ in yɛ ka̱m ciekdu. Cɛ ŋäc wä tɛm yi lät kä jɛ. Cɛ mɛ ruac in te bä ruac la wun wärä. Cɛ bä ruac la wur mi bɛ tɛm mɛ babɛ. Mi lat ɛ wä advice in ti kɔn ɣän nyin kä ti wä kɛ kä Duk kɛnɛ dhɔr mi cɔal i̱, kɛnɛ dhɔr mi cɔal la Bor. Yɛn ji̱ duɔ̱k kɔn ca yɛ ga̱a̱c. Ɛn ɛmɛ second time. Ni cia nyɔl ni mɛ second time. Ca yɛ ŋa̱c. Yɛ mi ruac yin wur inan in chief inan in ruac jɛ ɣän kuäär. Yin kuäär la nak yɛ nuɔri. Ba yɛ nään tädi. Nuɔri ca bi thu ɛn ja̱a̱n kɔn yɛ kɔk kɔk kɛn tɛɛr. Thin mi wikɛ lɛl. Wec lɔkä mi nan wec mi di̱i̱t. Wec mi di̱i̱t daap yɛ nan wal. Daap yɛ nan wal. Tɛɛ thi̱n. Wec nuɔri mi di̱i̱t kä Central Nuɔri wanɛ thilɛ ma biɛ mɛ wuɔc. Ma biɛ mɛ wuɔc. Cäŋ bia kä thu ɛ bi duɔth nɛ män tɔ bi duɔth tɔ. Ɛn gaat tɔ ba lɔ daap kɛn tɔ bi lan nuɔri. Cäŋ bi wä dieth nɛ liet ɛn gaat tɔ bi lan nuɔri. Ba luɔc ni thi̱n kɛn tɛr. Mä cɛ jɔɔy ni wä nɛ ɛn wec nuɔrä kɔn naath cɛ ŋa̱c wä ni kɔak kɛ ŋa̱ni. Cɛ mi yɛ ben ɛn Puɔl Naŋ kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ te ɣä duk. Bekɛ ba gaarkiɛn bɛ guth. Cɛ ŋuɔ̱ɔ̱n Riɛk Ga̱a̱c ko̱ panɛ yɛ. Cɛ ŋuɔ̱ɔ̱n yɛn Bor ŋa̱cnɛ yɛ kɔn diaal ni yɛ la̱r Riɛk Ga̱a̱c. Ɛn Kuɔl cɛ jiök yuɔrɛ bi ja̱a̱n adu 91 cɛ ŋuɔ̱ɔ̱n yɛ pan. Yɛn mi Lɔw kɛ yɛn Gawäär ti kɔn ɛ ŋot kɛ ma ŋa̱c yɛn wec ɛ leŋu. Kɔn Pal nɛ Kuoth kuth ti wä ŋu tɛ Kuoth. Ɛn walɛ mi go̱o̱rɛ wä bia la naath. Ɛn walɛ especially in Gawäär kɔn in mi tɛ Gawäär mi guic in wänɛ. Ɛn ram mi mɛt yɛ te puɔ̱ny nɛ Kuoth. Pal ruacdɛ. Kuth Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti la käth. Thilɛ Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri ma nhɔw ja̱ŋ. Mi yi diw ka̱m mëëdan yuɔ wä yuɔ wä ni Bo̱o̱r cuɛ lo̱c cuɛ wä kuan amaŋal. Kuth ti ka̱p kɛ yio̱w kɛ jiɛm ni ti. This time thilɛ Kuoth ma tëëkɛ raan kɛ wuni ti teni kɛnɛ wänɔ. Ti da̱kɛ ni Gawäär kɛn kä da̱kɛ ni Lɔw kɛn. Gawi̱c jun kä wä ŋu tɛkɛ Kuoth from today mi go̱o̱r wä bia la na. Ga̱a̱n wi̱c jan thi̱n. Kuäär, ani yɛ ŋa̱c ɣöö ni ruac jɛ wur nan wee ɣän bok ɛ wur ja̱a̱ni ni ciaŋ nyi duɔ̱p pa̱r ɣän piny. Te kamä Nuäärä kɛnɛ dirɛ kɛ nɛy ti gɔw mi nan yɛ te buɔ̱m. Kuɔl ma nyaŋ ben ci gaarikiɛn ya ŋa̱c ciɛ wä nhiam. Ɛn jɛ ni ruac yɛ cärä mä cɛ ri̱ŋ bul. But we will not tolerate that. Ɛ kɛ rɛw ɛ ɣöö bia wuth ɛ mun Jɔŋley nan. Ɛ banɛ rɔ muc nɛn ɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn kä mä cia wuth thi̱n. Kɔn ba a ba̱ny yɛ bɛ la dhɔru. Ko̱o̱mɛ la kɔn ana yɛn ji̱ duɔ̱k kä la pal kɛ yɛn nɛn ŋän ni panykun ca yɛ ŋa̱c. Ca wä bo̱o̱r ya wä rɛy lat ko̱o̱ yɛn pua̱r kɔ yɛ. Cäŋ ben ni Jesus in dee yɛn bɛ ni ji̱ ran kä yɛ ŋa̱c yɛ wä pua̱r kɔ yɛ kɔn. Ni kä yiëth mutni. Amäni mɛ yɛn a bɛ yiëth ɔmä yɛ. Pua̱r kɔ yɛ. Kɛnɛ in diaal kɔn ya ca Gawäär ya kɔa kɛn kɔn ya rɔ̱diɛ mɛn kumɛ. Ɣän ma ŋu, ɣän ma ŋu. Ci raan rɛy Gawäär cɛ rɔ bi nyɔk wä thi̱n. Bɛ wä na pinyi. Cɛ bi nyɔk rit. Ka kiɛr thilɛ yio̱w rɔ kämɛ na. Mi yi rɔ ja kä say kä fanɛ ni bi wä lɛlɛ bä la bä läŋ ni yɔn ni ji̱n ɛ käm ji̱. Yuuth ni ji̱ bä wi̱i̱ wä thok yuɔth bɛ ya thɔŋ yɛ rɔ kɔn nɔmɔ ya lɔm. Ya ŋɔth ni ciek. Bi thok thi̱n thilɛ luɔt. But wei bɛ duɔth wänɔ. Kä kɛɛt ɛ thuk puɔ̱nydu. This time around ya rɔɔdan mi päläkä. Kä jɛn do̱r jɔamɛ. Ci yɛn diaal a ci ram ŋäcɛ wun nɛ tekä kumɛ. Ma tekä kumɛ mi tekä yio̱o̱r. My friend, from today cuɛ nyɔk yio̱o̱r kä. Cäŋ a kɔn close friend a ti ni rɛ yio̱o̱r inan ni rɛ yio̱o̱r inan in te ni ja̱a̱ŋ thin. Cäŋ a ji̱n close friend, cäŋ a ji̱n gat ma tɛɛt mi mɔ däma. Cuɛ nyɔk yio̱o̱r telephone. Banɛ wä rom nhial. Wan wä li̱w. Man wanɛ cäŋ rom nhial ma tɛ Kuoth mi wä kɔn li̱w through ba rɔ lɛ wä nɛn thi̱n. Cuɛ nyɔk yɔ̱ɔ̱r telephone ji̱ ram mɔ mi ŋäc rɔɔdu ti kä yio̱o̱r telephone wä nyɔk yɔ̱ɔ̱r. Kɔn kuäär Gawäär la tɛk kɔ. A ciɛŋ ma tɛt mɛ dan bok mi di̱i̱t. Na kun cɔr luali wa gar kiɛn wa dɛ du nhiam diɛn yɛn a te nyuur guɔ na dɛ kuɔl mi nyaŋ nyuur kɛn a kuɔl naŋ. Wa kä wa dɛ du. Wei lɔ kä mi na ni kun cɔr luali cɛ ikuën mä nandi. Cɛ ikuën mä nandi kä ji̱n da kueth cɛ ikuën mä nandi. Important wei ya kɔ. Ya kɔ kɛ wei bia wä ni. Yio̱w ri kɔn kɔakɛ kɛ yɛ kɛ yio̱w Jinub yi yio̱w ja̱a̱ni. Gɔaa ni wä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ja̱a̱ŋ a rɔ̱diɛn nyuɔ̱th kɔn. Walai ram a bi kään ɔ, ram a bi kään ɔ kɔn. Ram a bi kään ɔ. Ram a bi kään ɔ. A jɛ yɛ pär wi̱i̱ wä kɛ ŋa̱ni ti kɔn mɔc kɔn riɛk. Gɔaa, ɛn ɛmɔ ruac na dee riɛ thi̱n. Dee rɛw dee yɛn Lɔw. Ta̱a̱ nan jiɛn ŋa mi wek kɛ dhɔr in cɔl la a Pathai mi kɛn jiɛn mi te dup in te di mi kɛ kɛn cop. Tɛ ruac in bä lar yɛ thi̱n tɛ kɛ Lɔw ti tɔ Lɔw ciɛn dol. Tɛ a kam ciöt kiɛn. Kɛ nɛy tɔ kɛ nɛy ti kɔn in kua facilitation lɛ. Lakin cual rɔ kɛn kɛ nɛy kɔn. Ba te a Paluɔny. Gaat cuɔl jiɛ kɛn ciɛ ni kiɛn. A cuɔl jiɛ ni ran wa ba rɛk ba yɔn ma ci gaat cuɔl ya naŋ ya wä kueŋ wä ni kɛ. Kɛ nɛy kiɛn. Te wur mi cual la cip jɛn. A kuɔr cim. Cual kɛ luny ya. But jɛn kuɛ lɛ gar nyal cien dhoŋ kä cien diɛ. Cual ɛ luny ya̱a̱ jɛn. Luny ya̱a̱ mɔ ram kɛl kä kumɛ. Yɛn gar pa luny liɛŋɛ nɔ gɔaa nɛ kä liɛŋɛ yɛn gar ciɛ dol mi tɛ wur ciɛ dol mi gui yɛn wänɛ liɛŋɛ nɔ kuɛ nɛn ji̱thdu. Ɛn wurɛ mɛ cual ɛ luny ya̱a̱. A ram kɛɛl kä nɛy ti te facilitation. Rɛwdɛ tɛ kä Jubɛ cua la Jɔ̱ɔ̱n Jɔk Muny Dhal. Nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn in jakɛ ɣöö nɛnɛ bi Lɔw bi dee bɛ jiɛn a walɛ kä yio̱o̱t bɛ jiɛn bɛ wä kɛ duɔ̱p pa̱tha̱a̱c. Ɛn a ka̱m ɣä thia̱a̱ŋ ca ka̱m ram kɛl mɔ kä yɛ yɛn gat rɔ nɔk kä ram ɛ kä mi ŋä ram ɛ te ɣä Jubɛ. Ɛn ɔmɔ ɛ jɛn nani tuɔɔk. Kɔn kɔanɛ rɔ̱dan kä ja̱a̱ŋ. Kä nɛy diaal kɔn ya̱r kɔn ja̱a̱ŋ ba näk ja̱a̱ŋ bi näk ni kɛn. Kuɔl ma nyaŋ yɛ dhubat ti jɛ naŋ jɔk wi̱i̱ bä kɛl yɛ na na di waŋni na bun nyan thucni na ŋa yɛ na wut nan yɔl kuɔl. Mɛ yi nyuɔn mɛ yɛ ka̱r raar. Kɛn riɛw ma cä cɛ kɛn na. Bɛ nɛy ni diaal kɔn bä ti wee kɔn ja̱a̱ŋ cɛ na dak nya waŋ. Wut yɔl riɛw ma cä la lär yi ɣä duɔ̱ɔ̱r bi rɔ luɔc jɛ run. Da̱ŋ nya waŋ i̱ da̱ŋ i̱ jiɛn i̱ kɔn dhɔr yɔl a wa wun da̱ŋ ni wä mar lɔr tɔ kɔn i̱ ti di wä mar tup wä cor i̱ wä töl. Yɛ rut. Wä ga wä rɛ naŋ wä naŋ riɛm a car wä naŋ wä naŋ duel wal mi in his life cäŋ yɛ kɔam män a ɣɔkɛ. Cɛ kɛ dee jɛ cɛ dee wä thin. Ɛn jɛ nan i̱ jal in te ri rɔ bɛ luɔc na näk ni na. Jɛn a ba wä nhiam ba nɛy diaal ba kä crash. Thilɛ ba crash kɛn. An min bɛ ɣä raar dee bi jiɛth i̱ lɔ wä garɛ. Malec. Kɛ ta̱a̱ nan i̱ tuɔɔk. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛ jiɛɛn ala wä jiɛɛn kɛ duɔ̱p pa̱tha̱a̱c. Dee bual thi̱n kui̱ mɛ kä naath ɛ ko̱o̱r kä tiam. Dee jiɔni yɛ wee gua̱a̱r. Malec nɛy ti nyieny kɛ na kä yio̱o̱dä nɛ ruacnɛ mɛ tëë liɛŋ kɛ yiëëth mi te ko̱th thi̱n. A pa yamdä dhɔr yɔl a waw kärɔa. Cikɛ nɛy diaal. So bia yɛ ŋa̱c walɛ yɛn lɔ wä ni wä nɛnɛ ca ko̱l i̱ yɛ ko̱r ɛ Gawär. Thilɛ Gawär ɛ ya ko̱r tɛɛr ko yɛn ŋäc yɛn Gawär ɛ gɔaa. You know them very well. Wä kɛ ŋa̱ni Gawär. Dhɔra cɛ cu thiathɛ kɔn bä. Ɛn management kä wä nɛnɛ ba kɔ rɔɔdɛ ruac this time. Cɛ wee kɛ ta̱a̱dan ila tekɛ jɛ. Kɛ wuni tëë kɔn ila kua Gawär kua kä rul kɛn thilkɛ. Duɔ̱ɔ̱p ini te luaak. Mäni nɛy kɔ̱kiɛn thilkɛ ɛn tädi. Ɛnɔ thilkɛ. Wur nan in te thi̱n ɛ wur mi yɔl i̱ dia̱a̱n duɔth kä dia̱a̱n duɔth kä politic guɛy thiɛŋ i̱ thi̱n ma thoth. Jiɛn ɛn ɛ kɛ ɣi̱t i̱ dee dap kɛ ɣän wurɛ. Kuɛlɛ ben rɛy Gawär kɛ 2022. Thil ram mi ŋäc jɛ tɛ dee yɛn ɛn wal. Thil ram mi ŋäc wi̱cɛ. Ɛn jɛn. Ɛn ma office special jɛ cɛ riɛw biɛl. I don't know what goes around to him. Thilɛ ma latdɛ ɛn kɛ naath tɔ jɛ ni kɛn tɔ, I don't know which commissioner is he. Cä yɛ liŋ kɛ naath tɔ wä tɔ nɔŋ kɛ lɔw ko̱r. Bi lɔw yiëth ɛn a pek ɛmɛ yɛ mi yiëth yiëth wä run pa diŋ kɛ Bol Makuei ɛn jɛ nan jäl rɛy waŋ ɛn an Bol Makuei mi ya scattered. So Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn in te thi̱n ya. Of course, Uncle Maluit ya. Gaar Kurwai tekɛ thi̱n. But ci ɛ full kɛ ɣöö Gaar Kurwai. Cikɛ, ci ɛ kɛn diaal ɛn ti kɔn ɛn ti gua̱a̱nan. Most of them gua̱a̱nan tekɛ thi̱n nanɛ. So mi ɛ lar kä ci ɛ wä thil kɛ thi̱n kɛ ɣöö Kurwai kɛnɛ wow, they are the same. So tekɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ lar kɛ kɛn a ciar kɛ. I know. Kɛ kɛn kɛɛl. So, good question. But thilɛ mɛ wee. Ɛn jɛn inan in tuɔɔk ɛnɔ kɔn. Mi ba nhial, ba nhial lar nɛ ɛn a wee Kuɔl Manyaŋ bɛ ben ŋä yot. Bɛ garikiɛn gari janikiɛn bɛ kɛ boosted. Bɛ kɛ bɛ jom gruk. Ya. Nɔmɔ ɣän kuec yɛ ka̱yɛ liŋ. Mi nhiam ma kuac ɛ näärä thimɛ yɛn a ŋa̱c thi̱n. Kä ma kuac. So nɔmɔ yɛ dee mɛ riet ɛn ɣöö ŋu involve ŋu thilɛ ka̱yɛ ŋa̱c ruac mɔ. Thilɛ ŋäc thi̱n about Makuac. Bi ku ŋa̱c jɛn Makuac kɛnɛ män kɛ. Täri tɛn puɔ̱ny nɛ Makuac thi̱n. Nhial Jɔn. Thi̱n mi gɔaa. Thilɛ derɛ ni nan in te thi̱n rɛ Makuac. Thilɛ Kuoth a ŋut ama jɛt Makuac lɛ rɛ na business ni kɛ. Rɔma na gaat kɛ. So let's leave about Makuac. Ordinary person like us. Wur ka wä. Cɛ lɛ ŋut kɛ sɛy. Ɛn sɛy dɛ la wun nɛ mɛ cɛ wä nyuur kɛl kɛ nɛɛk. La wur ka wär mɛ man rɔ thin. Ama nan dee te sɛy ɛ commissioner ka dhɔr. Cɛ min te commissioner bi ta mɔ go. Te commissioner dhɔr yɔl la. A yɔl kä North kui̱ mɛ ni riɛw biɛl la kɛn ɛn kɔn dee te sɛy. Dee wec ka wär. Dee min nan ni nä na dee guiɛ kɛn. Ɛnɔ. Ciɛ duŋ ran. Ɛnɔ. Ciɛ lɛ ŋut la wä kɔn ɛn wä nɛ banɛ. Nɔmɔ ciɛ duŋ ran. Bɛ kula Kuoth ni bi lät. Ɛn jɛ nɔ. Nɛy diaal kɔn in guiy ran ji̱ jɛ. Ɣän ɛn te di diɛɛr ɔ lɛ näk kɛ ruac kɛ mi wä rɛy wec ɣän ta̱a̱ raar. My kid bikɛ survive. But then wä bä survive. Ɣän a rɔadä kän thaak gan wäär kɛnɛ cuc yɛ kuɛ gua̱a̱ biɛ wä thi̱n. Ciɛ lat. Ɛnɔ. Kä ɣöö lat ɣöö bä ɣän dhɔr ɣän diɛ gaŋ bä. Ciɛ ɣöö ɣän ɛ ta̱k ɛ benefit thi̱n. Ɛ benefit for everyone ba luth ni ji̱. Rat i̱ diɛn ɛ täri läri yio̱k kɛ ɣä Jubɛ mä läri yio̱k wän täri mä tɛ gua̱a̱ läri thi̱n. Läri kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ŋa wäärä kɛnɛ thi̱n. Mä wä la puɔ̱ny ni bɛ i̱ wuny wut jäŋä. Thilɛ yio̱k ri bi nyɔk kapä tetdu. Kɛ bɛ ji̱ who are you. Thilɛ jɔk läri i̱ tun dilä. Bi wuur ɛn wanɛ gɔl gɔl baŋ thilɛ mi bi jɛ. Ɛn jɛ nɔ. So ɛn buɔ̱mdu a cieŋ. Ŋa̱c a cieŋ. Ca ni nyɛn täri in kuɔl ma nyam in bekɛ ba lɔw destroy. The more a lɔw destroy ŋa̱c ni rɔ. So yɛn ka wäär bia wä ni bɛ yɛ nyɔ destroy. Cɛ thuɔ ba yɛ dup. Ko ba yɛ dismantle ɛn jɛ nan in te wi̱diɛn. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn jɛ ni a mat piny ɛnɔ. Ruacdä jɛ nan ba bä lar ɛn wun ɛnɛ ɣän I'm not happy. Kɛ ta̱a̱ nan lɛ rɔɔdɛ rɛy dhɔaar wun mi. Kä nɛy ti kɔn in wi̱i̱ raan ɛn Salva Kiir. An jɛ ni la thuɔ. But bi raan ɛ regret, cäŋ wɛ wä regret cɛ tekɛ 100 years. Bɛ ŋa̱c ni wun i̱ ɛ la̱t. Kä la bɛ mistake. Ya, ɛ mistake mi di̱i̱t. Bɛ ŋa̱c cɛ dee mi pär wi̱i̱ nɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t ɛ lɛ. Ɛnɔ. For me, as an yuany, ŋa̱c ja̱a̱ŋ wä leŋ. Wä wur ja̱a̱ŋ ma cɛ i̱ puɔ̱r. Cɛ rɛ puɔ̱r nyal, ɛ puɔ̱r nyal. Ŋa̱c, jɛn la tekɛ ja̱a̱ŋ. Ŋa̱c kɔ kɔn kɛ ciɛ ma dɔw na, ruac kɔ thok ja̱a̱ŋ kɔn. Ŋa̱c kɔ wä ŋun la lar kɛ. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn ɛ wä wei. Wei nan yual ga wä thi gɔaa dee mɛ kap thin. Wai wä ka kä ja̱a̱ŋ. Nath duɔth biɛli, nath da̱ŋ nya waŋ, nath lony tɔaŋ ni pan, nath gargar kuɔth riɛk yɔɔ, nath ŋa. GSPDF. Te ya go̱o̱l yɛ ca achieve kɛn. But thil mɛ ya achieve, there are none. Kä bikɛ la poor in life bä. There are none. I'm not joking. Duɔth mi ji̱ ɣɛ Jubɛ ram mi li̱w ni jɛ. Walai, to eat food is not easy. Ci buɔ̱m dee bɛ la wun ɛnɛ bi wec guur bi bɛ destroy. Ba bɛ moc ɛ tɛk ni bä wur bä na wä guɔr a waw, ɔnɔ nyɔk ni mɔk bä na wä guɔr thin. These are nonsense. Okay? Luar. Luar. So, dee lar wun ɛnɛ, nɛy diaal kɔn kok kɛ wun ɛnɛ ci wec yɛ da̱k. Ba lɔw destroy, ba ka wä destroy. Thilɛ problem. Kua kɛ ji̱. Bi ku ŋa̱c ji̱n. Bi ŋa̱c ji̱n. Bi ŋa̱c. Wä leŋu. Ba dunɛ wä bi yɛ ŋa̱c in life. Ɛn wä you make a big mistake. Kä life du. Kɔn gaat ti diaal yan ɛ bi kap. Ti ram bi gaat ɛ kap. Bi yɛ duɔth wänɛ. Ti gua̱a̱ banɛ ŋa naŋ thi̱n. Dee jiö yɛn gaat Bor cäär. Wecdun, wec lual nan thimɛ dee mɛ jäk. Bi Kuoth wec te yɛ kɛɛl. Bia yɛ overcome. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. La tuɔɔk ɛn riɛk kä yɛn ɛ ri da̱ni ti tuɔɔk kä yɛn lɔw. Ca luäŋ. Mëë da̱ni tuɔɔk kä jɔɔrɛn. Ɔ yɛ nääk thi̱n. Wä thuɔɔk. Bä. Ti ŋuan ɛ kɛn. Cikɛ tuɔɔk kä yɛ. Cɛ rɔ bi nyɔk tuɔɔk kɛn kä kuëth bɛ kui̱ la kɔaa. This time around. Cɛ tuɔɔk kä yɛ mëë da̱n. Cɛ yɛ lɛ ni nääk bä. Ɛn jiɛn yɛ tuɔɔk kä ma nyäl kuëth bä. Cɛ yɛ lɛ ni nääk bä. Nääk ni nɛn lɔw. Ɛn jäpɛ pee mɛ. Nääk ni nɛn yɛ bä. We know. Cɛ ɣän ŋa̱c jɛ. Ɛn jɛ nɔ cɛ bi lɛ riɛk ɣöö ya wä ŋu kɛ ŋu ɣän min latdä. Jiɛk ni lɔcä. But ci ɣöö ŋän bä cɛ la desperate. Wun wärä la nɛn mi jiɛ. Dee kä bä dhɔr yɛ wa kä wɛli. Cɛ lun ni ɣöö cieŋ bä can i̱ ca kɔn juic. Ba kä bä kä dee nyɔk loc thi̱n yɛ mëë ya kä mëë dan tekɛ 10 years thi̱n. Kä ca bä nyɔk juɔc bä ya nyɔk ni ɣän juɔc. Tɛt yit lɔc ran dee mɛ jiɛ ŋu mɛ ya dhɔr kä ŋu mɛ ca mɛ lɛl inɛ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö bi kɔn ɛ ɣöö bi kam. Ɛn ɣöö min bä lat yɛn nɛy ti diaal ti bia share ba dhil jiɛn nɛ kɔn diaal. Ɛ ɣöö kɔn. Ɛn ɛ ram mi ci kɔn lär kä nɛmɛ ci kɔn betray this time. Guey nɛ nɛ bum. Guey nɛ nɛ bum. Ɣän mëë danɛ däk ɔ kɛ 2013. Mëë ya ko̱r buɔr ya wä tɛɛr. Ma arabia ɣän cuak ar arabia ta̱a̱ na arabia däfä. Ma arabia ram dɔ ko̱r yɛ nööŋ ko̱r ŋa̱c gera 2005. Na rat dee diɛn kä arabia tɛn nɛ rat diɛn dɔŋ tɛn na mɔ go̱o̱k tɛn na pagil te tha̱a̱ŋ na kä yo̱o̱t. Wä nɛ mɛ te tha̱a̱ŋ na waw te tha̱a̱ŋ na kui̱ po. Ca ŋäc kɛn nɛ ŋu arabia lem. So ŋa̱c gera 2005. Jiɛn gua̱a̱ la gɛr ni na arabia thin. I know. Ŋa̱c ɛ turuk. Ɛ turuk kɛ bɛ bɛ nɛn kɛ Salva Kiir. No. Turuk kɛ bɛ bɛ nɛn kɛ Salva Kiir. Ŋa̱c ɛ turuk. So bi nɛ diaal kɔn in la te ji̱ jiɛn ɛ duɔrɔ wän. Dun ba ku nɛn ɛ riaŋ ba kam yɛ Salva Kiir ɔ. Ba ku nɛn ɛ nuɔri yɛn ɛ kɔn kɔ awei. Ba ku nɛn bia ku riaŋ. Ba wä ŋuɔ ric yio̱w mi yio̱w lɛ ri te dun ɛmɔ ɛ yio̱w riɛm. Mɔ yio̱w ri tekɛ blood. Kä nɛy tɔ blood suckers. Yio̱w ti lɛ ri te du my friend thil mi jiäk thin. Baŋ buɔr mi dan wä kuäär wä nɛy diaal wä kuäär wä piɛ jiɛm ni thaŋ ɛ dirɛ. Thilɛ mɛ cɛ lär kä kɛ million of dollars. Ca kä jiɛ na. Gat jiath, gat jiath dɛŋ wiɛ ɣar biɛ wiɛ cɔn wi̱i̱ cok kɛ maar kɛ yio̱w. Ɛ bi cok kɛ niäär ɛ ɣar kɛ dirɛ kä yuɔ ba ɣar. Ti mɛ jiɛ thin yɛn na kɛl na jiɛ ni nɛ kɛ rɛ jiɛ thin. So yio̱w te te rɛy diɛn kɛ lia̱a̱ te te yio̱w riɛm thil mɛ lar kɛ kɛ ran. So kä yɛn nɛy ti kɔn in wi̱i̱ raan ɛn ɣöö nɛnɛ the more yɛ gaw wä lär kä duɔɔr kɛ cɛ lɔw yɛ kɛ nä. Kala bä you la rich. My friend, you deceive yourself. Mɛ di ni rɔ. Mɛ di ni rɔ du. Kuɔl ma nyaŋ kɛnɛ wur yɔl a puɔn naŋ, even though ba jäl ɛn gua̱a̱ nan Gäräŋ a tɛy ni Gäräŋ a tɛy ci thor mɛ li̱eŋ. Ɛn ɣöö yär yɛ di ci yɛ kɔn liŋ ci yɛ ŋäc. Ŋäc ni ni wɛɛ jɛ ni te ji̱ kɛ di ni na diit lim rɔ du yɔ. Dhɔr nan kä kɔn a wänɛ kä Jɔŋley bɛ cɛ wee ŋɛ ŋa. Thilɛ ɣöö ba rɔ nyɔk pälä this time. Ci yɛn gaari duɔw. Walai mä ca yɛ päl kɔn dhɔr kä ba wä päl yɛ. Kɔn ti la ti kɔak kä kɔ ti nak kä kɔ ti kɛ yɛn. La pal kä yɛ bia kɔ bä lep bia na bä lep duɔp bi ben kɔ ba bä na cɛ tuɔk kɛ 2013. Cia wä lep duɔp wä bä na. Mëë ya wä luɔc ɛ yuɔr ɛ wi̱i̱ yɛn diaal. Ca ji̱ duɔ̱ɔ̱k ya kɛ na ya kɔ na ya kɔ na baŋ. Jɛ na ruac gat na la nak kɔ kɔ. Ɛn te di. Ɛn te di. Ɛn te di. Bɛ lɛn ɛ dun 2013. Bɛ wä kumɛ bɛ wä der. Bɛ wä der cɛ ŋuɛni yɛ bi luäŋ. Cɛ bi luäŋ. Cɛ bi luäŋ ɛ gam. Bɛ wä te bɛ wä der ɛn guɔ wɛ der thi̱n ma käbɛ nɛ yɛn dhɔr ma cɛ nyan wä rɛy lɔ kä wä rɛ muk bä rɛ ŋɛ yuay kɛ waat jɔ. Bi na ŋut bä gua̱n ikiɛn la te thi̱n. Cɛ bi cop ɛn gua̱n te kɔŋ tɔ. Ko̱n ko̱r ŋäc yɛ wä bɛ jɛ. Mä jɛn i̱ canɛ wi̱i̱ yɛn kä Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ tɛth thi̱n bä. Dee ben ɛnan aŋuan bä kä dee kɛ joc. Ɛn lɔk dee bä gom dee mëë nakä wur nyaŋ kɛ wur mëë dee dan ɛ wa wä kith kɛn dee mi di̱i̱t. Dee lɛ bä nyan, dee lɛ bä nyan dee ma ba na tekɛ däbam ni ma däbam ni ka thi̱n. But yɛn nɛy ti kɔn ya na kɔa ro̱l ka wäär ɛn. Banɛ rɔ nɛn. Ram mi dɔ̱diɛn ɛn te di riɛŋ ɣä ja̱a̱ŋ thilɛ cieŋ dhatu. Ɛn yɛ thiec ɛn gaat ku kɛn wäni. Walɛ tɛ gatdɛ mɛ te duël gɔ̱rä. Walɛ tɛ ŋa. Wur yɔl a da̱ŋ nya waŋ yiëc jɛn ɛ luk mëë dan ɛ wä nɛy diaal wä cieŋ cam diaal wä cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl. Mëë wa mac ɛ gaat ku thilɛ gat. Thilɛ gat mi te yɛ. Ɛn näk na dɛ gɔy na dɛ ŋa̱cni. Dɛ ŋa wä na dɛ näk kɛɛliw. Nɛ ŋa gat jɛ ŋuɔ diaal dɛ ɣä thuk. Ŋa̱c ɛ gɔy na wäni. Ŋu mi tek kɛ jɛ. Ŋu mi te yɛ kä wɛ la wä cä nɛ ruac yɛn te mɛ kueth mɛn te di yɛn kiɛ kueth ɛn te di cä mɛ jiɛ yɛ lat ɛ wɛ ŋuɔ thiec run ma bɛ ŋä jiɛ ŋäc ɛ. Wala you know me. Go̱r ɣöö dee oliw bä dee oliw. I don't mind. Ba jiɛ bɛ ŋä nɛn ni nyin da̱ŋ rɛw nɛ thil ram mi luɔth ŋä. Ban mɛ kɔ wec ka wäär ɛn a mɛ lar wä ŋu yɛn a yɛ kɔ. Thil gua̱a̱ biɛ naŋ thi̱n. Wala thil gua̱a̱ mi dee yɛ mɛ naŋ thi̱n thilɛ. Ŋa̱cnɛ yɛn diaal yɛn official ikɔn te ɣä yio̱o̱t te i̱ duɔth kä yio̱o̱t. Te te rɛy yio̱o̱t ɛn te di ŋa̱c kɔ yɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ thil kilo kuaydɛ ci thuɔr ɛ dɔbap kɛ mac. Yieth ɛ ga wäär lony tɔp ɛ thi̱n. Jɛn ɛ thi̱n panɔm col ɛ thi̱n. Ŋa thil ram mi dee kuɛn ka rɛy. Gari kɛ gari kɛ gari kɔn ya rɔ lɛl. Gatluak Dak Yawni ka thi̱n. It's okay. Cia label wun yɛ tuay. But ci ran rɔ bi nyɔk bɛ rɛy cieŋ. Mä tɛr ram mi mɛr yɛ wala bi bɛ rɛy cieŋ mä wun ɛ kac. I̱ ben thi̱n. I̱ te nä yio̱o̱t. I̱ te nä yio̱o̱t. Ko mä kɔ wei. Leny yɛ ram mä kɔ wei mä te kä Jubɛ. Mä ti kä Jubɛ thil ram dee thiec. Ko thilɛ dee, lakin mä ti ni rɛy wei. Wä nan kua ko̱l nööŋ thi̱n. Bi direct ni bɛ thok naath ba wei ba ni kɛ ji̱. You done, my friend. You done. So dundun nɔ. Ɛ dundun bia jɛ. Yɛn lɔw. Riɛw mɔ. Ja̱a̱ŋ yikɛ jiɛn. Jiɛn kä yio̱o̱t a surprise ni liŋ. Kua wä kɛ duɔp pathai. Kua wä jay na pathai. But kɛ nɛy tɔt. Ci nɛy tɔ ŋuan. Kɛ nɛy tɔt. Kɛ nɛy tɔt. Kä min jiɛc kɛ kɛ. Ɛ ɣöö ka wäär thilɛ ko̱r mɛ a tɛɛrɛ kɛ. Nɛ ruac nɛmɛ thilɛ ko̱r mɛ a tɛɛrɛ kɛ. Payam ni gan wä diaal ŋa̱cɛ ka wäär ram ŋäc ka wäär ɛ ciaŋ ŋäcɛ kɛ. Fine. Ya Gatluak Dak Yaw mi yɛ te kä li̱th mi yɛ jiɛn, it's okay. Ko ɣän la nɛn a gɔ̱a̱rɛ mëë dan ka̱yɛ ŋa̱c tɛ gat mi tɛ ram mi yɛ la rɛw a Gatluak tɛrɛ, but it's okay. Mi Gatluak mi yɛ jiɛn in Gatluak bä sorry. Mi jiɛn rɛy rɛw. Ka̱yɛ ŋa̱c ɣän ko dɔ̱ŋ ci jiɛn lɔc ɣän ko. Nɔmɔ ca dee la rɛw official i̱ dhɔaar. Ko ti wanä kɛn ga wuɔn kɛn in kɔn kuɛ la ruayɛ. Ɛnɔ, kɔn in lä raan kä munadhama. Kuenɛ kɛ yio̱w munadhama, kuenɛ rɔɔdɛ ciek lɛɛl ɛŋu. Ɛ ɣöö ŋa wäär tɛ thi̱n a cieŋ. Cikɛ yio̱w Kuɔl Manyaŋ, yiɛ piny Kuɔl Manyaŋ, yi raan dee wä Bor mi dee wä moc la̱t ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ram mɔ dee te cieŋ Bor, dee te ka̱m nhial kä yɛn nɛy te yio̱w. Ti ruk a rɔ ja̱a̱n ti, ɛŋa? Thilɛ cieŋ mi kam ji̱, thilɛ piny mi kam ji̱, cualɛ yɛ kɛnɛ pan Bor. Ciɛ wala yɛ, ɛ dundiɛn. Ciɛ wala yɛ nɛni diaal. Ma ka yɛ rat diɛn ɛ ŋä kuɛ kɔrɛ kɛ ŋuɔnɛ. Ɛn mɛ ji̱ politician nɛy ti kɛl kɛl ɛn kɛn te cieŋ. Kä ma yɛ ɣä bä. Kɔn ɣɔn rɔ̱dan blindfold. Ɣɔn rɔ̱dan mɛr mɛ te ram mɛ naath wala yɛ gɔaa nɛ nɛ ŋu ɛ kac. Gɔaa nɛ nɛ ŋu nɛ nɛ denɛ nyieny kɛ kɛ. Denɛ kɛ gaa, denɛ wec denɛ ɛ gaŋ. Good. Good, Biɛl Col, ya. Ya, ma tɛ Ganal, it's okay. It's okay. Gɔaa nɛ jɛn ci Gatluak dee la̱rɛ nɔ, I know that. Tɛ ram mi yiɛ la̱rɛ wä Gatluak tɛ rɛ, but cɛ gɔaa wä cɛ jiɛn. It's okay. Ci Gatluak jiɛn, it's fine. Ɛ jɛn, ilɔc na tɛth. Ɣän, yɛ ɣän yɛ wä kɛn gar ga wäär kɔn in dee mi nan in wëë rɛy dhɔaar yɛ wä nɛn. Kuɔl Manyaŋ in te bɛ jiɛn, Kuɔl Manyaŋ jiɛn a duk, na Puɔl Naŋ yɛ ben yio̱o̱t. Yɛ ben yio̱o̱t. Ɛn jɛn. Ji̱n lo̱o̱ nyääk, tɛ ruany bä la̱r yi. Ɛn wec mä jiäkɛ. Ci kuän ɛn te yiɛt ɛ la thokdu. Wec mi waŋ wec jiäkɛ, mi ɣöö na raan ni mi a dieth rɛy wec. Ɛ jiäkɛ, kuän ɛn te ri̱t ɛn i̱ kɛ kuän ɛn ruac nɛmɛ ji̱ luny. Kar malɛ. Ku ji̱n mëëdan ɛ yiɛn Bor wa inanä. Ca i̱ wee luny ni kɛ ko̱r. Mëë ya ma yɔr kɛ 2013 wa i̱ wee luny na thiec ji̱n na sujun. Ɛ yiɛn ɛ pa̱r ɛ git. Kɛnɛ i̱ dee kɔn ɛ wa inɛ kiɛn na kɛnɛ thi̱n. Kɛnɛ a Bor ba i̱ wee nyɔn ni nɛ kɛn. Kɛnɛ thi̱n ba i̱ wee nyɔn ni nɛ kɛn. Mä ci wec mä yɛ jiääk ni ɣöö dee raan ɛn wecdu tɛth thi̱n. Mëë ya i̱ luny ni kä sijin mëëdan ɛ ca i̱ wä kam raar kɛn thujun kɛ wi̱i̱ ɛn ji̱n. Kɛ ja̱a̱n raan dee ti yi̱n äni. Ɛn walɛ ni dee i̱ wut bä puɔth kä i̱ duɔth na nia̱a̱c ni kɛ ɛ leŋu. Kän te ni mi ci raan riɛk kulɛ wä jiɛn mi wi̱i̱ lia̱a̱ kulɛ wä jiɛn bi wä li̱w ni ɣä. Wuni lony tɔ̱a̱ŋ yɛ jɛn wuni. Raan wur mi ci cop kä run ɛ jɛn aŋuan. Ti kɛ common sense. You need to think big. Ti gaat diaal ti män. Do you think ɛn in dee wä la wäth dee la wä yi wä tek kä yio̱w? Ci wä la ti yual ɛ diliŋni. Diliŋni ya kueth kuɔr bɔ nan ɛ jiö yɛn a i̱ ɣööni ti. A i̱ ɣöö mɛ kun nan ɛ nä a i̱ ɣööni yɛ. Cɛ ɣä thiec diliŋni ti jäl kɛlɛ Kuɔl Manyaŋ. Cɛ ɣä thiec. Bi raan ɛ nɛn ja̱ŋ wi̱i̱ kä jɛ wɛ mä näk ɛ ji̱. Cɛ na mɛt ɛ ciɛ ma dɔ̱ŋ ni kɔn ya na mɛt. They don't joke. Wala yɛn wi̱i̱ kä jɛ wala bi ben ɛ mual in ɛ kä cual in wä ben inä. Cɛ na mɛt jɛ. Kumɛ wut na yɔ Salva Kiir yɛ dee mɛ tɛthin ɛn wut ɛmɛ. Wala forever in my life ɛ go. Ma na wä dhɛrɛ na bä lɛ liw. An gat rɔ bä rɔ ma rol kɛ wac mɛ ca wä bä dɔŋ wänɛ bä liw, rol kɛ wac ma bä liw thin. Ɛ normal. But bi gaat kä ba ŋa̱c kɛn ni kuŋä display rɛy wec ɛ leŋu. Kä mä wä Kuoth Nuɔrɛ wä ŋa̱c wä cuɔ̱ŋ ɛ leŋu. Bɛ ŋut kɛ wänɛ nɛ dundiɛn na resist Nuɔrɛ bɛ tɛthin kua resist ni British. Ɛmɛ tɛnɛ thin rol ɛmɛ. Dee bɛ laat nɛy ri yɔl ɛ ja̱ŋ wä leŋu. Kä opposite bi ta ja̱ŋ luɔt ni wä cɔk. Ram mi ya wä ŋu ɛ ja̱ŋ ma luɔt ni wä cɔk jɛn. Fine. Kuoth Nuɔrɛ bɛ nɛn wä leŋu ni nan rɔl. Ɛn ja̱ŋ wä, ɛn ja̱ŋ mi ya wä ŋɔp thin mi ya wä nɛn ɛ ja̱ŋ ŋa ɛ ja̱ŋ yɛ ŋa̱c wä ram wä cɔk jɛn. Luɔt ni wä cɔk thilɛ ma dɔ̱diɛn. Thilɛ ma dɔ̱diɛn. Kɛ 83 yɛ kualɛ form na SPLA. Ji̱ kɛ ni ŋa thi̱n kä ji̱ na Benson Kuany la diɔr thi̱n. Cuɔrɔ wä da̱a̱k ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wä wä yiëë thi̱n ba nööŋ ni Ga̱a̱c Tuut. Kä ɣöö ba kuɔ̱rä ba naŋ wur mi yal ɛ Gäräŋ nɛ ma biöör kä ram mi wee ba naŋ kuɔt da̱a̱n tɛm. Nɔmɔ la te liɛl ja̱a̱n mɔ la ka̱mɛ ja̱a̱n kuɔ̱rɔ. Banɛ gi̱n a lat. Kɛ 2013 mëë dan i̱ bɛ, kɛ 2010 mëë dan i̱ cuŋ ɛ wur yɔt i̱ wur yɔt i̱ Machar. Ci gat rɔ moc ɛ kum Machar ɛ moc ɛ kum ɛ Bor lɛ rɛ campaign wur yɔt i̱. Ɛn jɛn ɛ walɛ rɔ bɛ luɔc naath. Jɛn i̱ bɛ la riɛk i̱ Nuɔ̱ɔ̱r diaal i̱ bɛ tuur. Mëë dan ɛ kumɛ ni mɛ ɛn ɛ scatter ni mëë. Dee ram wä lɔcdɛ. Kä kumɛ mɛ ba scatter wala i̱ kac ɣɛɛkɛn. Cäŋ ɛn piny Nuɔ̱ɔ̱r nanɛ mɛ la ro̱l buc. Ko̱ŋ ɛn ɛ bi nɛ luɔ̱ŋ ɛ ga̱n ɛn ɛ wä buɔ̱ny den ɛ jiön te ri wä nɛ ba la bɛ la pinydu banɛ te kɛɛl bɛ rɛ liŋ ɛmɔ. Wala ro̱l Nuɔ̱ɔ̱r mɛ nanɛ la buɔ̱ny. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ ca bi lɛl ɛ kɛn ɛ wi̱c mɛ tɔt. Ɛ jɛ kueŋ ɛ wi̱i̱diɛn ɛ ɣöö nɛ mɛ ɛ mä di̱i̱t. Ɛn piny nan kɛ liw dɛ wänä buny dɛ kɔ muc kuak ku banɛ lɛt nɛmɛ banɛ kueŋ kä level wuni. Ɛ ran kuenyɛ wi̱i̱dɛ nɔ nɛ gɔaa a jɛ yɛ bi guiy yɛ män te di wala i̱ kidɛ nɛ no. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn biɛ wä buny ɛn ro̱l ɛ nan bɛ lan piny buny. Thilɛ Salva Kiir wun ɛ nan wala inɛ go̱r wala yɛn bia cäŋ bia inɛ no̱o̱ŋ kɛɛl ɛ Jesus Christ. Cäŋ bia inɛ no̱o̱ŋ kɛɛl ko̱r wala you will never win. Thim bia la̱thin. La nöŋ Riek Machar yɛ bi win ɛ kaidun. Cɛ ku win kuɛ win but kä kɔn thil ram bi win. South Sudan banɛ däk kä piny bɛ la baŋ. Lɛ jɛ wä ba däk kä piny if not bɛ loc rɛy. Banɛ däk kä piny bɛ la nɛ baŋ nɛ ma bɛ la nɛ baŋ nɛ. Yɛn bok riw ila i̱ yiëë yom ba i̱ jiök garɛ kɔn ji̱ Jɔŋlɛy. Ɛn ɔ kä Tui̱, ɛn ɔ kä Ɣɔl, ɛn ɔ kä Nyarwɛŋ dee la la̱rɛ garɛ kɔn ji̱ Jɔŋlɛy kɔn ji̱ Jɔŋ nɛ ciaŋ garɛ nɛ mi ciɛ dun a kɔ wa kä garɛ Barkadhal ti kɔn ca dhɔr ca ŋa̱r ŋa̱r kɛn bia rɔ bä ga̱a̱th. Bia jäŋ ɛ thiɔm bia yuth. Cɛ gɔaa. Ɛn kɛ rɛw nɛ. Ciarɛ jɛ ji̱ kä kɛn ja̱. Either ɛn wun ɛnɛ, either wun ɛnɛ, ɛn nɛy diaal ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tin diaal kɔn ɛn Central Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ tɛmɛ ɛn ji̱ käny, bi ben ɛ Akobo, bi ben ɛ dhɔr in cɔal ɛ Nyirɔl, bi ben ɛ Uror, bi ben ɛ Yot, bi ben ɛ Pangak Gizira. Wala bi lanɛ piny buny. Bia ɛ nɛn pɛn ni banɛ kueŋ thi̱n. Ɛ yiɛ guamä te kuän. Kɛnɛ ba̱a̱y di cɛ mëë dhɔr yual a kɛɛr. Ɛn ɛ gua̱ kuan dee la wi̱i̱ a dhɔru. Yɛn wi̱c jun lätdɛ. Kɛɛr yɛ dapä nä ɣä thi̱n ɛn dapä fa kɔk. A kɛɛr. Yiɛ guamä te kuan kä Bentiu. Piny inan kä Bentiu ɛ liw rɔ leeni kɛnɛ jakɛy. Ɛ pinyda. Nɔmɔ yan kuël lɔcdan ɣän nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kuanɛ ni ti kuanɛ la kamnɛ dhɔran ba jakɔ. Go̱rɛ wä nɛnɛ banɛ ŋa̱cnɛ gɔaa wä nɛnɛ we make a big mistake. Mistake mi di̱i̱t ci kɔn a la̱t ɛlɔ̱ŋ. So ɛn dee jo live dee cɛ bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. I'm not happy. Kɛ ta̱a̱ nan i̱ tuɔɔk. I'm not happy. A lɔw ya köl ko̱o̱r. Ko̱r ya köl lɔw. Nɛy ti kɔn in wee mat kɔ Kuɔl Manyaŋ. Ma ba kamä Kuɔl Manyaŋ, Kuɔl Manyaŋ yɛ kuɔm. Yɛ kuɔm girib 8 years. Nä single, nä car, nä car kɛ nɛ leny nä wur yɔl thɔn lɛ. Na car ko̱n car nan ɛmɛ kä yio̱w ci raan dee wen te di lät ɛ Kuɔl Manyaŋ lät ɛ wut yɔl ɛ thɔŋ lɛt. Kä gar Nyarwɛŋ ɛ jɛn ɛ lät jɛn car. Ciɛ Kuɔl thin ɛmɛ yɛ la̱t riɛŋ ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni yɛ la̱t kä ruaadɛ bäth ɛ ɣöö bɛ bi jiön ɛ ka wäär mɛ jiö ɛ wur yɔl ɛ cuɔl bum ɛ ɣöö yɛn ɛ ma yɛn ɛ gɔw ɛ thilɛ kuɔn ɛ ŋu yia nyal cam. Nyääl ɣän ɛ ŋa̱a̱ny wiɛɛl ɛn a kä yio̱w dol ɛ ta̱thin a wä dhɛɛr ma kac yɛ pɛ thiee yɛn cuɔl bum ci. Ca la̱t yɛ Kuɔl. Yɛn ɛn a yɛ guɔth yɛn ka wäär kä ŋu yia mi̱th ɛ ŋa̱a̱ny ɣän ɛ nyal lɔ. A wur jiö wur ɛn ɛ ma ka pieth wä gua̱n ɔ ni wä ya mi̱th ɛ ŋa̱a̱ny ɣän ɛ nyal. Ka cam ɛ wun wä rɔ̱dɔ. Ɛn jɛn ɛ ŋa̱c yɛ bä lat ɛnɔ thilɛ ram mi dee wen te ni dan ɛ ya lɛ ram ɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ ma fi. Thilɛ. Kä mi nan lɛ rɔɔdɛ kä Uganda mi nan la wa bi wä may. Ɛ yi kuɔr pa dee lar in der kä Junub. Ɛ thilɛ na lar ɛ wala ɛ may yɛ ba kä thilɛ mu. Wun wä rɔɔdɛ may thilɛ mu kä wur jäŋä. Kɔn mɔ liɛŋ ɛ yɛ mɔ na ji̱n ɛ tɔk ɛ wä na ji̱n Kuɔl. Na cieŋ diɛŋ cia wä tɔk kɛ liɛn cia wä ti̱n ni. Ɛn te di ji̱n. Wun wä rɔ wun in wä rɔ kɔn ɛn te dee raan pɛn ɛ jaŋ may dɛ mɛn Kuɔl. Mäni cɛ ma patek mäni ji̱ Wulony. Wulony. Wulony wun ɛn tɛɛt ti bi kuɛn jiɛk. Jiaydu min anin min ci mɛ nɛ tɛɛt. Tɛɛt ci bi kuɛn jiɛk. Thilɛ tɛɛt mi bi wä jiɛk. Ɛn in ci lät kä tɛ̈t ci kä lät kä mi di̱i̱t ci bi wä jiɛp. Mëë dan in duun mëë tɛɛr mëë dan ɛ piny cɔl. Piny cɔl yɛ rɔ lɛ bä ri̱t cɛ la cɛ bä la piny nuäär. Ci lɛ bä nään in nuääri kɔn tɛm mi go̱o̱r ɣöö ji̱. A piny min diɛn mɛ ya mac mac kɛ ga̱r ëë. Ja̱a̱ŋ Padaŋ kä ba mac in piny tɛɛr nan bɛ juɔk ci bi nyɔk nin kɛ waŋdun ɛ. Näŋ ni rɔɔdu ma kui̱ri na lɔr ti kɔn lat i̱ wun ɛ wɛw wɛw dee yɛ wɛw wɛ kɔ. Yɛn diaal nɛn i̱ yar rɔ ku mat yɛn diaal nɛ diaal yar rɔ mat kä ŋu ka wun ɛ thuɔ̱k. Kä yar rɔ mat kɛ nuɔ̱ɔ̱r kä yɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ taw bä. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ taw nuɔ̱ɔ̱r kɛ tɔt ɛn tɔt nɛ yien a thilɛ yi thilɛ ko̱r mi tɛ̈rɛ bɛ tiw. Yien ɛn ɛ jɔŋ lɛ yora kɛnɛ alɛ nil alɛ nil yora pek ɛmɛn in yieth. Thilɛ ti nyieny kä kärɛ kɛ thup bä na bä. La guɛy rɔ yin wuni. Ɛn wuri ŋak kɛ kɔn wuni kɛ kɔn. Lɛlɛ ni lɛlɛ bɛ thuɔ̱k nɛ wuni wal banɛ thup, but we will see ourselves in future. Manɛ nɛ. So banɛ but kɛ mal. So bä rɔ muɔc mi latdä. Wei an ba nhial kɛ ta̱a̱ nan ya lɛl. Ya ko̱r ya kɔl ya kɔl ya kɔl lɔw. Tɛkɛ lɔw ra̱th in te dhɔr mi yɔl a pa luɔny ko ga wäär ɛn lɔw thikɛ däk ram mi kui̱ kɛ nɛ ŋuɔn kui̱ däk diɛn. Cɛ dɛ ŋa̱c bä nɛ mɛ ga wäär kä nɛ mɛ lɔw. Ci gaari di in te riath te tɔt yi jiɛn ci wä kɛ duɔp lɔkä. Ca kä wä lɛp thin tɛ gaar a thin ti cua rɔ kuar a i̱ ciöt kiɛn thupnä te bia jieny in lɔ. Kɛn nɛy ti kɔn in lɛp kɛ na diɛɛr ɛm cäŋ bia thim a lumɛ. Cäŋ mi nan tɛɛr ram mi ciɛ jɔr yieth jiön ɛn kä ŋuc in ga wäär kɛn na la̱r ɣöö na ben ɛ gaar. Ciɛ duŋ ga wäär. Ko kɔn nan ŋɔ ɛ kɔn gaar ɛ waw te yieth ɛ nan ɛ lɔ̱ŋ ɛ waw kɛn ɛ yio̱ nan kɛ. Yiɛn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ram mi nan ni te ŋäc kɛ gaar dhɔl ɛ Paluɔny kɛn ɛ Paluɔny bä dɛ ma yɔt ɛ cien dol ŋuan ɛ lɔ̱ŋ. Cɛ dɛ kɛn ɛ na päth. Ma nyin wut tekɛ ta̱a̱ buur ko gaat cuɔl ji̱ kɛn a wänɔ. Tɛɛr la̱r kɛ yɛ tetdɛ wä biɛ wä kä yɛ. So bia kueŋ wi̱i̱dun. Ci wä nɛy ni kɔn yɛ kam yɛn kɛ nɛy ni kɔn da̱k kɛ dhɔrun kɛ. Ɛn jɛn. So bia but kɛ mal. So bä rɔ mɔ mi lätä. Yɛ ruac nan ba bä la̱r yɛ. Ko̱r jɛn a thi̱n. Mi ruac ci wä te ram ya joy. Te ram ya joy. Ɛn ni wun ɛnɛ cɛ bi gɔaa wun ɛnɛ ba thok duëël kɛɛl. Cäŋ bikɛ la nɛy ti ŋuan ɛn lɔw. Ram mi kui̱ lɔw na gɔaa lɔw. Ca däk ɛn nɛy ti kap wɛ tat cɛri. Cɛ dee mɛy da̱ŋ ro̱o̱ lɔkä mi nan kuɔla yuɔ̱ŋ nɛy la ya rɔ kap wɛ tat cɛri ya rɔ ko̱ mafi. Ciɛ go̱r ko̱ tɔr bo̱o̱r ro̱o̱ni. Lɔw dee däk mɛ ca. Dee däk nɛy dee jäl kɛ piny. Te rac jɛ kɛn ni piny ba tuun ni piny. Lɔ wut thil gua̱a̱m a nyin gua̱a̱m nan dee wee a lɔw ya in bed. Ca in bed ɛ wur mi jäl ɛn ɛ tat cɛr bä wur biɛ wee in bed ɛ lɔw la. Mi kui̱ lɔw ji̱n amä nyɔk lɔw go̱r go̱r rɛy tiɛɛŋ lɔw wä ma teti. Ca dee wuni tat cɛr. Ɛn ni wun ɛn ɛ ya wi̱c ya bi pal ya kärɔadɛ. Ɛn jɛn ɛn gak käŋä. Ci bi li̱w ni lɔw kärɔ̱kiɛn. Kä tekɛ thi̱n nɛy diaal. Dee min dɔ̱diɛn dee wä yɛn gar Nairobi. Tɛ ruany ba lar yɛn walɛ yɛn gar te Nairobi. Sorry kɛ ɣöö ni cä luny nhial. Kä lay ruam mi wiay jɛ. Kä bia jɛ share. Nairobi tekɛ ŋuɛni. Tɔ̱tɔ̱ MP ni. Te cua rɔ honorable kɛ honorable, as they say. Te Francis Nhiathin. Te Gatluak Dikuɛt thi̱n. Te Majiroi Kulan thi̱n. Te nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n. Te tɔ̱ ŋuɛ̈ni Gawäär. Ɛ yɛ lar ɛmɛ walɛ. Yɛn honorable i̱ diaal yɛn nɛy ti kɔn in tɔ̱ cɔal rɔ siasin. Siasɛ. Mä kir wä medan, kir wä amaliat, kir wä equip. Ci bi la siasa. Kä ci bi buɔ̱m. Ram mä guic ɛn latdä mɛn ɛ wanɛ bɛ guic cär mä ni latdä mä jiääk. Bat gɔaa kɛ ji̱. Ko̱n ɛmɛn te di ɛ kanɛ. Deri ben piny. Bi rɔ moc kakä ni ku ba i̱ guɔ̱ɔ̱rä gaari kun. Lo̱c mac diɛŋ jɛ piny. Ga̱a̱ny kuɔn ja piny. Na ŋa official däŋ ŋuan ka thi̱n. Te raan kä field. Go̱r ɣöö bi tekɛ capacity mä bum, bi la wur mä bum. Ba i̱ bɛ ŋa̱c ɛ community, ci ŋäcdu ci ɛ muktabdu, kɛn arbiɛdu. Dee jiö mä ji̱ official mä ti kä Nairobi ti kɛl ɛ chairman, chairman ɛ jɛ doth kɛ nɛy riŋ doth kɛ yɛ kɛɛl. Ber piny. Ciɛ wä ba i̱ bɛ jiö moc rɔ mac ɛ bi wä ujuma. The more yi ben piny in te dɛ mä ji̱ wutda. A wi̱i̱ wä ben piny ɛ ji̱ wutda ba i̱ guɔ̱ɔ̱r kɔn. Ko ji̱n dhɛɛmda. Majiroi Kulaŋ ni dee jakä kä wazir ca jakä James Mawi. Ɛn gua̱a̱dɛ mëë dee ka̱m jɛ. Mä tɛ piny in te di ɛ ruundɛ gua̱a̱dɛ jɛ. Ɛnɔ kä Nhial kä Francis Nhial. Ɛnɔ kä Gatluak, Gatluak ni go̱rɛ wazir dee la Minister of Petroleum. Cɛ dee la office manager. But ɛ jɛ bi piny. Ɛn jam wä ti ŋa̱r jam wä ti bɛ kä bɛ käp. Ti ram bikɛ käp gölä ciɛn diɛw thi̱n, ciɛn yɔɔ thi̱n, ciɛn dɛ̈ɛ̈ŋ kɛnɛ thi̱n. Bɛ kä bɛ käp. Kueŋ ɛ wi̱i̱dun ɛnɔ. Ci gua na Nairobi. Ciɛ ma jiääk ram ma dɔ̱diɛn bɛ naŋ la ma jiääk. Cä ram ma jɛ na ni latdä cɛ gɔaa. Lakin mi latdä jɛ go̱n wä ji̱n bi rɔ equip bi buɔ̱m. Ma wi̱i̱ wä ben, ma wi̱i̱ wä ben piny bi bä buɔ̱m. Ba i̱ bä guɔ̱ɔ̱r ɛ pi̱i̱ kɛyni ɛn da̱k Nyawaŋ dɔ̱ŋ yɛ dee ka̱c raar dee wä Gatluak a gɔ̱r. Ɛn wur mi cɔal ɛŋa cɛ dee duɔ̱ŋ ni kä kuën. But kä ji̱ ma wi̱i̱ a rɔ ŋa̱p wen ɛmi siasɛ. Ciɛ bi sias kä wec däkɛ. Thimɛ bi bä näk. Thimɛ dee mi bä näk te ro̱l ka wä dee bä näk. Cäŋ ni kɛl. Ɛnɔ kä Gatluak kä Jubɛ gar diaal. Gatluak ɛ Bol ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi la politician bi buɔ̱m ma bi ben piny. Ma bi ji̱ rɔ moc kɛ party dɔ̱diɛn Diaŋ Gɔaa tɛ party dɛ. Wur mi cɔl Diaŋ Macɛ tɛ party dɛ. Nyatap tɛ party dɛ. Puɔ̱i Budɔ tɛ party dɛ. Ɛn nɛy tɔ mi ci raan ben piny gɔaa kɛ jɛ. It's good for him. But kä yɛn in kɔn cɔl a rɔɔd yɛn ji̱ SPLM-IO. Bia ben piny. Ma ji̱ ŋuɛl. Kä thilɛ ma te puɔ̱nydu. Ba i̱ dhiap ɛ Nairobi, ba i̱ dhiap ma kekni. Ber piny, bi bi la fit. Bi rɔ bi luäŋ, bi lät tem bä muɔ̱m bi bä lat. Mi wi̱i̱ loc, mi wi̱i̱ loc kä siasa bi la politician mi gɔaa. Yio̱k ku ti te account thi̱n bikɛ lɛ. Nairobi thil mi bi kɔn luɔth thi̱n. Dhɔr yɛn ɛ däkä lat ni yɛ thuɔ̱ɔ̱n te di ji̱ ram mɔ mi wi̱i̱ wä jiɛ wi̱i̱ wä naŋ la wä maybe ni nan la dee ciɛ ma gɔaa. But I give you good a decision mi gɔaa. Wä run bi rɔ du luɔm. Politic. Siasa mi wi̱i̱ thi̱n kä thi̱i̱ mi cɔal i̱ guɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ mɔ. I̱ te ma ba mɔ la̱a̱c. Ciɛ galam ciɛ wä i̱ gɔ̱a̱r. Ɣän gɔ̱a̱r la. Example kɛl Puɔ̱i Budɔ mëë danɛ ta̱a̱ kä jiɛ. Mëë ci commissioner yɛ jiɛɛn cɛ wä dirɛ ca ba̱ny wec cuɛ la commissioner nɔ kän dua̱ŋ. Dua̱ŋ ɛn te di. Cäŋ bi raan wä jamɛ thil ram dee kuɛn ɛn nɛy ti ŋuan ŋuɛn ti ŋuan. Cäŋ ci raan wä yɛ wä jamɛ dua̱ŋ duum na ŋa ŋa ci raan gɔ̱a̱r ci te di. Te raan kɛ capacity building. Te raan ɛ guɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ mul mä kafay. So dee lar yɛn gar diaal te ɣä Nairobi. Kä politician ɔ tin te Nairobi, especially ŋa̱r ka wuɔ̱r kɔn i̱ ciöt kɛ ni ala. Cuɛ guic cɛ mä yuany te against me. Kamɛ ni mɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Cuɔrɔ wen nɛnɛ commander ɔ jɛ kula wun mi yɔl i̱ dia̱n duɔth jɛ kula masul. La. Go̱o̱rɛ yɛ. Ji̱ Majiroi kula bi jiɛn bi bä wä Pagiet. Ba i̱ guɔ̱rä pi̱ kɛ ini diaal kɔn ba kam ji̱ gar Pagiet. Bi jɛ ja̱l ji̱ ba i̱ guɔ̱rä kɛn. Nhial bi bä wä ŋuɔ go̱o̱kɛ nɛ kur wa̱a̱ ba i̱ guɔ̱rä kɛ. Ji̱ Gatluak ŋuɔ̱nɛ bi bä wä kuac dee. Gat diaal ba i̱ guɔ̱rä kɛ. Cuɔnɛ mi nanɛ mɔ thuɔ̱k nanɛ banɛ luäŋ kɛ lät kɛ rɔɔdan kä cuɔnɛ la banɛ fi mɛ rɔɔdan. Ji̱ ram mɔ lätni wi̱i̱du ŋäcni ɛ wä ni nan kuɛɛnä ɛ wä bi rɔɔdu luäŋ. Ɛ run. Madam Bua̱a̱ŋ, Gattuɔr Mabor, ŋa cɛ dee kuɛɛnä kä ŋa̱r rɔ, they are not politician. Kɛ dee ni. Kä commander. But ji̱n wi̱i̱ ben bi la politician. Cuɛ guic bä ma tɛ ko̱r te ŋuan dee bä lat piny, te ŋuan dee rɛ bä lat ni te dee. Ɛ ɣän nɛnɛ ji̱n ram ɔ bia ciɛɛr ba jiäk kɛnɛ ŋa̱ri ba tiɛm ɔ jiäk. Ruac nan kuëni yɛ go̱o̱n ɣöö bi raan bɛ buɔ̱m. Mi go̱o̱ri ɣöö bi la siasi bi la wur mi bum ruac nan yɛ la ri biɛ la lät. Ma ji̱ ram mi go̱o̱ri ɛn walɛ bi la politician bɛ te mi lät rɛy wec mi bi lät kä na. Ruac in la ri kuëni yɛ lät. Bia piny. Ma thok dee na luɔ̱ŋ ɛ kɔn bi̱i̱n ɛ kɔmanda. Ɛn diaal duɔth tɛ ma ŋäcɛ kä siasa ɛ kɔmanda thil ram mi luaŋ ɛ kɔn bi̱i̱n ɛ kɛn. Ɛn ɔ kɔmanda buaŋ a yɛn ɛ ko̱. Wä ba dee ba jiön ɛnɛ lan ɛ tik tik banɛ wä nɛ derɛ ma yɔt kitɛ inta. Ba dee nɛ ti kɔn ba mobilization ɛn siasa ba lar ba na mobilize. Kä yɛn. Kare kɔn kare go̱rɛ wä banɛ lät ɛ bum. Go̱rɛ wä yɛn nɛmɛ ma wä ranɛ wä naŋ. Mi wä raan ɛ wä naŋ ka gua̱a̱r mɛ lät ɛ yiëë mi wä raan ɛ wä naŋ la wä mi duk tiit. Cɛ naŋ ɛ cɛ ciɛ lät. Bi raan dɔŋ ni kɛ yio̱k ɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ yɛ jiɛt ɛ ya ka̱wä ni dee tɔ̱. Tɔ̱ rɔw mɛ gaat kɛ tɔ̱. Thimɛ tɔ̱diɛn bi nyɔk jiäk. Ja̱ŋ mɛ bɛ destroy. Bi gɔ̱r bɛ la baŋ. Kän siath mɔ thim bi jiäk thi̱n. Go̱o̱r ɣöö banɛ naŋ ɛ la lät. Kɛn diaal ni ŋuɔ̱n ɛn te ni ŋuɔ̱n ɛn dirɛ ni diaal ɛn gaari ja̱a̱n ni diaal ti kɔn in tɔ politician ala youth kiɛn tin dee li kɔn senior youth ni ti kɔn generation. Kɛ liŋ ti kɛn diaal a te kä club house la wa wä ji̱. Ba rɔ cɔl ba discuss ni dee gɔaa kɛ. Arɛ kɔn gaari bɛ thimɛ luaŋ bɛ thimɛ lanɛ. Ci lat la wä ba rɔ kueth. Bä nhial kueth bä wur yɔm a ji̱ rɔ kueth kɛ bä ka luat diɛ kueth la. Tɛ gua̱a̱th wä bia kueth mä bia gaak bi gaak thuɔ̱k ɛn gaak mä yɛ la riɛw mä yɛ bä rik kä bia kueth ni wän. Bia bä guiy ni mi nan te tekɛ yɛ. Video dä mɛ yɛn nɛy ti diaal yi ben di. Ciarɛ jɛ ba jiɛk kɛn gaar yɛ lat kä Nairobi. Ɛn ɔ kä nan pal ma̱a̱cni. Nan pal support dɛ ben lɔw. Ɛn pal rɛ dɛ wen rɛ ba wen ɛ ŋurɛ lɔkä cäŋ nɛ kɛ. Kɛ ŋuɛni tɔ kɛ ŋuɛni ti wee pi̱c ni ti tɔ pi̱c. Ci raan bi ŋam ni rɔɔdɛ kɛ rol Ethiopia garɛ bi ŋam wä gɔ̱r la. Ber piny ber kä field bi bä buɔ̱m. Bia piny cuɔn a guic ni dirɛ ŋuri ŋu tɔn liɛ ni kɛ wur mi cɔl luk ba yɛ ni ŋa kɛ nɛy tɔ ba la na tactics deni ana yɛ but yɛn ni mobilization bɛ bi la yɛ. Cuɔn a wɛ gua̱a̱r nan tan thi̱n bi kɔn luɔthi bia politician. Bia ba̱ny ŋuni. Täni nɛy diaal a rɔ ŋa̱th ca rɔ ŋa̱th ŋuni. Than a rɔ ŋa̱th kä Ethiopia, than a rɔ diɛn ŋa̱th kä Nairobi. Thil mi bi kɔn luɔthi cäŋ ni kɛ. Täni nath yiey dakni yiey te dɛn a jiɔl ɛŋu ɛ diet ɛŋuɛt. Ɛŋu yi wee piny dɛ wä bɛ tiw. Dɛ bä wä te dɛ wä bɛ tiw. Dɛ wä te gɛɛdɛ. Di duɔth ni politician ɛmi ni chairman kɛnɛ nɛy ti kɔn in ca jal ya bi wä luäŋ kɛ kɛn ti tɔ di̱t. Dee siasa kɛ ŋa̱t dee kɛ wi̱i̱ kä country dee lɛ lɔ wur kä kɛn. But ma ji̱ ŋuɛt ma ti kä 40 gar dee rɔ ŋa̱k wä Nairobi rɛy ma kef ni gar. Ɛn nɔmɔ mi cia ileth lät. Ɛn te dhiliŋ jɛn a Equatoria, te front line. This is what we want. Ci mɔ wä ji̱n bi wä tɔɔy kä bi wala yɛ gɔr la, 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 la. Gar cɛ kɔn mi naŋ nhiam wuni. Cɛ kɔn mi naŋ nhiam. Kuënɛ ithin nɛ mɛ ruac mɛ yɛ lat yɛ yɛn gar diaal mi yɛ jɛ bi a share kɛ wä ba jɛ gar kɔn Nairobi kä ba jɛ rol but. Ruac in lat yɛ cɛ ɣän wur mɛ. Tädi ɣän askiri mi dan. Ma cɛ wä politik ni ŋa̱c politik ŋa̱c askiri. Thimɛ dee mɛ nyaŋ thin yɛn dee gäthu. Kä yiɛ tuɔɔk gɔaa thin. Wee wä lan dee gɔaa thin yɛn ŋa̱n wä wan a nyuɛ a bɛl dee leni yi nyuɛ a yɛn amɔ. Yɛn a nyuɛ yi cɛ ŋa̱n a nyuɛ run a kuɔr dee te ŋuni. A kɔn ya nyal nyan ɛ nyuɛ a bɛl. A way wä nyan ɛ nyuɛ a bɛl mä ti̱i̱ mi ɛ kɛn a ɣöö ɣän dee puak kɛ campu. Canɛ bi luäŋ. Naŋ ni ɛ la lät. Ɛn te ni nɛ te na kä front line rɛy lɔ kä both side. Ɛn te ni pal ma̱a̱c mä tekɛ piny dee mobilization nɛy ti kɔn i̱ duɔth rɛy wec dee la̱t ɛ kɛn dee plan ni dee kä la̱t ɛ UN bä, UN bä go̱r ram mi yɛ pal ma̱a̱c. Ɛn nɔmba mäni ji̱ Majuro Kula, mäni ji̱ Nhial, mäni ji̱ Gatluak, UN go̱r nɛy ti yɛ. Ko ba bä kɔn bi̱i̱t. Ɛ la̱t ɛnɔ. Mä go̱ri politik. Wiaa piny. Politik jɛ yila Nairobi. Ɛ ruun wanɛ ku lo̱ wä te mä lanɛ. Bɛ ku lo̱ jɔ ɛ na politician la la la. Ciɛ ŋuaar cɛ kɔn bi naŋ nhiam wuni. Ɣän cɛ la nɛ mɛ jiɛ kä yɛ criticize ni yɛ go̱o̱n ɛ bi raan tɛk kɛ ŋu bi raan tɛk guɔ tam mun. Guɔ tam mun bɛ tɛk kɛ ji̱. Thil mɛ bi nyan. Cäŋ bi lo̱ yɛ Nairobi wurun bi wä guɔ kan. Bɛ jiɛ ji̱n ɛ ji̱n pi̱t. Gatluak ŋut dee wurɛ nyan mëë dan ti ɣä both kɛ na kɛn tɔ diaal yɛn gar diaal. Ŋut dee ran nyan te. Thilɛ. Kä te yɛn te ran duel gɔr yi loc duel gɔr yi ram mɔ te wi̱i̱ rɔɔdu wä lät kä, wi̱i̱ rɔɔdu wä lät kä ŋa̱t di, wi̱i̱ rɔɔdu wä lät kä paper. Ɛn paper bi bɛ lɛl ɛŋu kä wec nuɔr te däkä. Kä bi wä kuɔm nikä. Kä wec ɛ da̱k. Ɣän nɛnɛ yɛn nɛy ti kɔn inɛ ti guɛc kɛ live mɛ. Ɣän ba bä lat ni mi nan nyäŋ mi cä ruac cɛ bä bɛy thin, ba bä lat ni mi nan in ci naath cɛ kɛ naŋ kä tam mi ci gɔaa. Te di ko̱r in tɛ̈r rɛy lɔkä. Wa tekɛ di in tɔt ti jiɛn yi wä kɛ duɔ̱p kɛ luɔ̱ny. So dee lɔw dee wä bual thin kä te na ko̱r ɛ tiam, which is not good. Ci Gawär ci biɛt. Mi yi mɔ mɔ gɔaa. Gawär ti la thop lɔw diaal tëëdiɛn, tëëdiɛn ni ciaŋ lɔw ti ŋuan yɛ li̱w a yio̱t ɛn. I was there. Yio̱t tɛ ujum namba 7. Thil ujum kɛl mɛ yɛ kɔŋ. I was there. I know. Ujum namba 7 a tɛrɛ ni ciaŋ. Ka lɔw, ka lɔw thin. Ciɛ dee bɛ tuɔɔk wala mɛ tɛ lia̱a̱ mɛ jiäk kɛ kä bi na bi kɛ relax. La. Thilɛ. Ciɛ thɔ. Den nɛ kɔn i̱ ben kɔn banɛ kɛ dhil engage. Nɛ i̱ ben kɔn ma tɛn wulid ni. Thilkɛ bujizir ni ti dee wee dee na destroy wala ŋu. Ma fi, ba kɛ engage. Thilɛ ko̱r mɛ a tɛr. Ɛn Gawär, thil ko̱r mɛ a tɛr ni lɔ ŋa̱c jɛ kɛn. Thil ko̱r mɛ a tɛr, ko̱r Gawär jɛ dee la jɛ nɔ. Ram ŋäc jɛ ni ŋun. Tɛ ko̱r mɛ a tɛr tɛn ri yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛn in kɔn takä dhɔr. Tin te kɛn takä dhɔr an te di. But bi raan a bor.